Tuh, sudah lahir di dalam bis. Lanjut, alhamdulillah, selamat. Sungguh memilukan, ini viral, seorang ibu melahirkan di bis saat bis tersebut melaju di jalan tol Jagorawi pada Selasa 19 April 2022. Seorang ibu bernama Elisa, 35 tahun, warga Kecamatan Jasinga, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, melahirkan di dalam bus yang tengah melaju di tol Jagorawi. Di tengah perjalanan, dia terasa kram di bagian perutnya dan bagian punggung, itu terasa panas. Elis yang saat kejadian ditemani kakaknya langsung menyampaikan ke penumpang lain bahwa dirinya hendak melahirkan. Pas saya batuk, seperti ada benda asing yang mau keluar, dan pas dilihat ternyata kepala bayinya sudah kelihatan, ujar Elis. Mengetahui ada penumpang yang hendak melahirkan, sopir bis pun mencari rumah sakit terdekat, dan sesampainya di rumah sakit, petugas langsung memberikan pertolongan medis. Petugas bergegas menuju bus untuk melakukan tindakan pada ibu dan menggunting tali pusat bayi yang sudah terlahir. Saat ini kondisi anak dan ibunya sehat. Alhamdulillah. Terima kasih ya teman-teman sekalian. Inilah informasi terbaru terupdate hari ini yang menyampaikan tentang viralnya seorang ibu melahirkan di bis saat melaju di tol Jagorawi. Berhati-hatilah selalu ya ibu-ibu. Semoga tidak terjadi apa-apa dengan ibu dan bayi. Terima kasih, sampai jumpa di video berikutnya.